So nɛy tin ŋuan kɛn kä Nuer community ci kɛn system ci kɛn a go̱r. That is a good thing. That is a good thing. Nɛmɔ ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ku mi lät kɔn kɔn Nuääri kɔn Nuer community kä South Sudan. Demand dan ɛ democracy, government by the people. Ku South Sudan a combination of more than 64 tribe. Ca kɔn di ruac kɛ anti-democracy. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn lɔ kac kä buc kɛ 1955 kiɛ Anyanya 1, Anyanya 2, SPLM, SPLA. Tɛɛr kɔn ni ɣöö banɛ Sudan banɛ transform kiɛ banɛ walk away kɛ South Sudan. Ɛ jɛn ɛ tɛɛr kɛ. Lo̱k kɔn ni anti-democracy mi te kä North Sudan. Ɛ jɛn ɛ lo̱k kɔn. Kɛ ni di kulɛ näk. Ŋäci ni ci li̱w dhɔrun. Wecdun ɛ ji̱ Kany, ɛ ji̱n Dɔk, ɛ ji̱n Lɔa, ɛ ji̱n Bɔl, ɛ ji̱n Jagɛy, ɛ ji̱n Gawar, ɛ ji̱n Thiäŋ. Thuk duël kɔn da̱ŋ wäl rɛw. Ŋäci ni tin ci li̱w tin ŋäc ji̱. Kɛ ni ri jam moc kɛ buɔ̱ɔ̱r kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n. Tɛɛr kɛ nuŋu. Lo̱k kɔn ni system mi jiääk mi thil democracy kä Sudan. Yɛn lo̱k kɔn ni puɔ̱nydɛ. Wi̱c ruac jɛ kɛ religion mi ca gɔ̱r. Ɛ jɛn ni kac kɔn dɔɔr kɛ jɛ kɔn ni ca̱r kä South Sudan. Tëë ci Sudan di kɔn transform. Ɛn system mëë kɔn lɛ lo̱k. Ciɛ jɛn di wi̱c nyɔk yiɛth piny kɛ jɛ mɔ. Kä jɛn exactly jɛn tɛl lat ji̱ SPLM. A more than North Sudanese regime. Jiɛɛdɛ a more than North Sudanese regime. System mi tekä North Sudan ŋuäni jɛn kä system mi tekä SPLM kä South Sudan. Ku jɛ lam ni mëë dan kana ca na waŋ. Nakä kɛ loŋ kä ji̱ South Sudan diaal kä ji̱ nɛ ca diaal tekä kä Khartoum kiɛ North Sudan. Thil lam mi di ca kɛ näk. Dee go̱r ram mi ŋa̱c kɛ ram mɛ puɔ̱nydɛ cɛ kɔn tekɛ SPLM. Cu ni diaal dee cieŋ kä Sudan, whether ci jiɛn kä South Sudan, Southern Sudan at the time, ci wä kä Khartoum. Kiɛ any city kä North Sudan, ca dee cieŋ a jiɛk, nhɔk ni ji̱ ci welcome home. Jiök ji̱ luny jɔk ko ci jiɛn kä rebellion. Ciɛ jɛn? System mi tekä North Sudan gɔaa ni jɛn kä system kä South Sudan. Why? Ca lar kɛ nhiam. Rɛwdɛ ni ɣöö nɛ kɛn ji̱ South Sudan diaal ci run nath cikɛ jiɛn kakä Khartoum, kakä any city kä South Sudan. Ko wi̱i̱ lɛt kä South Sudan cieŋ mɛ kɛn ko tuɔɔk tham lɛ thilɛ lat. Lɛ diaal tekɛ government, tekɛ ŋa̱t, tekɛ kä bi ji̱n MP. Government job. So puɔ̱ny lat jɛ nɛ mi ti kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Ko̱r kɛnɛ thuk kɛn nani li̱w. Still ŋot kɛn nani cuc. 2026 ɛ signal ku South Sudan wëë kä reality. La ɛn a lar ni kɛ long time before South Sudan independent. Ɛn a lar ci ni gɔkiɛn South Sudan ɛ time waiting bomb. Kiɛ the South Sudan under SPLM ɛ time waiting bomb. Tëë din tämɛ kɛnɛ pɛn thi̱n. Mi ken a rɔ näk kiɛ rɛy kä South Sudan thilɛ change bi tuɔɔk. Any demand for democracy in la kuɛni kiɛ ku expect wä dee ben kä South Sudan. Cɛ bi ben mi ken a rɔ näk kiɛ rɛy. Kä regime ti kä Juba ca bi joc kɛ mi dɔ̱diɛn bi joc ni ɛn puɔ̱ny köör. Ca bi joc kɛ ruac mi bi na nöŋ mal ci kɛn ɛ gɔ̱r ca ɣɔn Riɛk Macar kiɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ la yɛn a bɛ la wä ciɛ thuɔ̱k. Nɛy ti la pi̱th lät kɛ Salva Kiir kɛn lɛ wä guur kä Juba kɛn diaal. Mi ci guur kä Juba ci guur kä the same system thilɛ kɛl mi ci rɔɔdɛ change. Thilɛ dictatorship mi la change kɛ mal. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci dee jek Africa continent. A wi̱i̱ kä Europe, wi̱i̱ kä Asia, wi̱i̱ kä South America kiɛ North America kiɛ any island. Thilɛ dictatorship mi la change kɛ mal. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn kɛl bi understand. Any dictator jɔcɛ kɛ ko̱r. Ci dee loŋ kɔn bin kɛ mal kɛ mal ni ciaŋ. Ɛ gua̱n tɛr dictatorship. Ɛ gua̱n tɛr dictator. Ram mi dictator lo̱k mal. Ku mal bɛ mi gɔaa bɛ wä nööŋ mi bi nɛ diaal nhɔk. Ciɛ go̱r. Ram lo̱k mal. Kiɛ ram lo̱k go̱r nɛ ba ruɔlat kɛ mal. Cɛ ja go̱r ku ŋäc jɛ jiök ni jɛ päl mi lät mi nhɔk nɛ diaal ba la lät. Cɛ ja nhɔk. Jɛn kual lo̱k Salva Kiir. Ba peace ba tha̱a̱ny ni ci peace tha̱a̱ny. Bi na delay, bi na delay. Ku lo̱k kä tin ca gɔ̱r kä peace ku bɛ power bɛ reduce. Cia dee nhɔk. Kɛn nɛ mɛ mi ti kɔn thi̱n nɛ. Ci something mi breaking news mi tuŋ ni rɔɔdɛ. Ɛ mi ti thi̱n ni kɛ long time before Sudan independent. Tuɔɔkɛ kɛ tribalism, ɛ tribal conflict, kɛnɛ itin te kɔn kɛ issue kɛ la diɛŋ kɛnɛ. Kamdan kɛ kɛ ŋi̱ci jɛ. Before Sudan independent, before any continent, any African continent independent. Before any country kä Africa kɛn te independent, te kɔn thi̱n kɛ jɛ. Ca kulɛ politicize ku ca system bin change weth ca African bi daak wrongly. Ca politicize. Cɛ bi guut kä mal bi guut ni kɛ ko̱r bi guut kɛ lia̱a̱. Mi guic mi tuɔɔk Rwanda, kä Ethiopia, kä Uganda, kä Burkina Faso. Ɛn wi̱c mi tekɛ civil war, Sierra Leone. Jɛn thing ci tuɔɔk thɔ, jɛn ci tuɔɔk thɔ Sudan. Regime nan ba juɔni kɛ puɔ̱ny ku. Ba juɔni kɛ puɔ̱ny ku. Kä gɔn gan Nuäär, kä kɔn gan Nuäär. Ɛ ciɛk. Nɛ mɛ cɛ rurup cɛ go̱r. Cɛ ga̱a̱c go̱r. Go̱r ni cɛr. Kɛnɛ lat ni ba lat kɛ kuek, kɛ pɛth. Ɛ mi ti thi̱n wän. Ɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Piɛth thi̱n, piɛth thi̱n. Ŋäc kɔn te ji̱ tuɔɔk, ŋäc ji̱ ti̱i̱ kɛ mi ŋäc ji̱ ta̱a̱ kɛ mi ŋäc ji̱. Jɛn the same issue. Ku ŋuan tin ca lat. Mi cɛ ji̱ jek kä area ti thi̱n ɔ, bi tekɛ experience kɛ jɛ. Ŋäc kɔn diaalɛ before kɛn kɔn ben rol mɛ. Wee yɛ kua SPLM run kɛ jɛ, ŋäc kɔn nɛ, mi moc South Sudan problem mɛn walɛ bi na rɔ lo̱k. Ɛ formation of SPLM. Kä Yitaŋ, 1983. Again, the problem of South Sudan today. SPLM puɔ̱nydɛ, systemdɛ, nimdɛ, la̱a̱tkɛ, kɛ kɛn the problem of South Sudan. Kɛn kɔn riɛk ni, riɛk, puɔ̱ny riɛk mɛn riɛk, la puɔ̱ny riɛk kɛn kɔn pɛth thi̱n ŋotdɛ. We are, ti kɔn kä process of problem. Ti kɔn kä process of problem. Big problem ja beni. So mi ji̱ Nuäär, mi ji̱ Nuäär, mi ŋi̱ci ji̱ Nuäär. Whether ti kɛɛl kɛ regime, kiɛ ti against the regime, kiɛ ti kɛ between, kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy dee tekɛ between. Nɛmɛ ko̱r mi tëëkɛ system da̱ŋ rɛw. Ni bɛ ŋa̱c. Tëëkɛ system da̱ŋ rɛw. System number one, ɛ tribalism. Kamdan kɛn diɛŋ kanɛ. Kamdan yathɛ. System number two, ɛ political. Kɛ rɛw dee jäl kɛ kɛɛl. And system the high, mi tekɛ high percentage, ɛ tribalism. Ca kulɛ rɔth kɛ wäl mi cɔal i̱ politic. Bi ram mi ci guic kä ci liŋ kä ŋui̱t mi kui̱c politic. Mi Nuäär mi ti kä Juba bi cu lät ku, I'm working for the government. I'm supporting a government. Ku ca rɔth kɛ political ɛn tɛr. Tɛr ca rɔth kɛ political. Ku tɛr mi ca rɔth kɛ political ni la guic kɛ dak. La ja guic ram mi tekɛ brain. Mi ti kɛ brain, waŋdu bɛ guic agɔaa. Waŋdu bɛ nööŋ min cɛ nɛn, bɛ scan, bɛ naŋ your brain. Bi lat kɛ thokdu. Nɔmɔ jɛn system min te kä South Sudan. Kɛ wee yieth kɔn mɛ, yieth kɔn mɛ, kɔn a yieth kɔn wian ni kɛ jɛ. Ci political war. Ɛ tribal war. Ni kɛ 2013 event mi tuɔɔk jɛ ciɛk kɛ cɛn loc kɛ during the war ɛ ci kɔr thuk. 2013 event. December 15, 2013. Wee ca nɛ kɔn ci political. Ɛ tɛr. Ku mi nak kɛ ciek, mi nak kɛ duaŋ, mi nak kɛ cɔr. Mi kan kɛ yio̱w Nuääri kä bank account, kä kan kɛ tec Nuääri mɛn lɛ ni kiɛn. Ca thol biɛl Nuääri ca kɛ tow. Is that a politic? Is that a politic? Ciɛ politic. Ɛ tɛr, cualɛ tɛr. Tɛr kɛnɛ politic guul. Kɛnɛ ti wi̱i̱ kɔam tini ci kɛn ŋa̱c wee cikɛ mi lät kɛnɛ jɔc, ci kɛn go̱r bɛ jɔc. Ca political create. A yɛn kua display all the time kä television rɛy ruanyni. Ku ba na kulɛ ba wi̱i̱ na kulɛ bath. Bɛ ram mi kui̱ wi̱i̱dɛ bɛ cu kui̱ bɛ cu ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ dara thuɔ̱k ku ca emotion ca create. A jɛn kul wi̱i̱ kä tha̱a̱ŋ Nuääri kɔn jɛn kul tek kakä Jubɛ kɛn ɔ, they are supporting, I'm supporting a government and minister and honorable. So nɔmɔ bi understand, bi ŋa̱c a gɔaa. Nɔmɔ kä Nuääri nɛy dee ŋäcɛ kɛ nɛy ti kɛn mi lät kä Jubɛ. Ram mi kɛn mi lät kä Jubɛ kɛn mi wä thi̱n ni mëë ti Jɔ̱ɔ̱n Garaŋ tëëkä. Kä cɛ go̱r bɛ wä kä Jubɛ. Kiɛ bɛ te under system Salva Kiir, Jɔ̱ɔ̱n Garaŋ. A jɛ ram mi ŋäc nɔmɔ mi Nuäär ŋäcɛ jɛ a gɔaa. Ci mi ti kɔŋ beny piny, Gordon Kɔŋ Col. Kuany lat jɔɔr. Nɛy tiɛɛt ku Bil Pam Tuk. Kiɛ ji̱ Anyanya Two, tiɛɛt ti kä Anyanya Two. Kɔŋ Col kula. Kuany lat jɔɔr. Kɛn a yieth, kɛn ji̱ Anyanya Two ni yieth Bil Pam piny. Mɛ ji̱ kɛ li̱w, kɛn mɛ ji̱. Kɔŋ Col kula kual naŋ ni bar de. Ko founder of the movement, ɛ jɛn ɛ ji̱ tok Bil Pam. Duŋ tëë tëëk ɛ tëë mɛ ni naŋ ji̱. Ɛ jɛn ni, ɛ jɛn ram ŋäc tɛr kɛnɛ kuany lat jɔɔr. Kɛnɛ kɔ̱kiɛn. Ŋäc kɛn tɛr. Ŋäc kɛn nɛ tɛr ci politic. That's why kɛn mɔ wä Jubɛ. Nööŋ kä ŋuni ba yɛ moc kɛ yio̱w kɛ all this nonsense ba moc ruany, Salva Kiir bi yɛn puɔ̱ny dee ŋu. Ci kɛn cak go̱r jɛ. Kɛ ŋäc kɛn nɛ tɛr. So nɛ mɛ ŋäc jɛ Nuäär mi tekɛ brain. Ci mi, ci something mi jiök. A real issue, a deep. Ɛ tɛt, not a politic. So ŋi̱ny jɛ gua̱a̱th South Sudan kä nar näk. Mi wi̱i̱ te kui̱c mi ca, mi kui̱c mi ŋi̱c ji̱ ci kui̱c mi gua̱a̱. Mi wee rum. Mi cu ŋa̱c bi riɛw. Ci bi te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba i̱ yor yieen kɛn ɔ ba i̱ wa. Ɛn i̱ bi näk. Wecdan ɛmɛ thilɛ government yet. Mi mɛ tekä Jubɛ duŋ mar ɛn tamɛ dee kɛ rɔ thuk kä ro̱o̱diɛn. Ko mɛt kɛn ro̱o̱diɛn thilɛ government mi kuɛn support. Kiɛ government mi kuɛn, mi lät kɛ government. Kiɛ government. Ci mɛ la liŋi dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ la ja, ci ja liŋi. Ci kɛn ɛmɛ liŋ kiɛ ŋäci jɛ. Tëëkɛ ni Jubɛ tëëkɛ ni diɛl a ca trap in ci raan te jiɛn. Ci dee mi jiɛn ci dee kɔt ca block ca go̱r bi jiɛn. Ɛŋu, what kind of government is that? If there is a government, dee ji̱ pen jal wi̱i̱ kä Nairobi, wi̱i̱ kä Ethiopia, wi̱i̱ kä Western world, wi̱i̱ duel wal wec dɔ̱diɛn bi jal. Ɛŋu pen na jal? If something mi ci thin, if there is nothing good at it. System is not good. Ku system mi cɛ jiɛk, how dee na pen jal? Ɛŋu pen na jal? I̱ ci bi jiɛn. I̱ kani lony. Kä Ethiopia government official mi jiɛn bi wec dɔ̱diɛn dee pen jal. Kä Kenya government official dee pen jal wee kä Tanzania. Official kä Rwanda dee kɛ pen jal ban bi Ethiopia kiɛ wi̱i̱ kä South Africa. Dee pen jal. Ɛŋu pen kɛ Nuääri jal, particular Nuääri ŋuan pen kɛ jal. Generally, politician ca go̱r bi an jiɛn. I̱ ka̱n ni moc kɛ permission. Kuana la gaŋ rɛc kɛ ŋäc kɛ jɛ wun nɛ mi wana allow köp na jal. Thil ram bi luny jɔk kä nɛy dee bi jiɛɛn. Thil ram luny jɔk. Kɛ ŋäc kɛn nɛ kɛ mi cup jup bi riɛk cu ŋa̱c wec thilɛ mal. Mi kul wec jiɛɛn wi̱i̱ airport a jiɔ sorry ci jiɛɛn i̱ ka̱n i̱ moc kɛ permission. I̱ bi kɔn wä kä office mɛ ca moc permission bi nööŋ. Mi ji̱n wi̱i̱ kä office ca moc kɛ mɛn kɛ permission mɛn ca kɛl. But delay ni ji̱ until bi America miɛru. Is that a government? Di surely a government mi ji̱n Nuäär mi tekɛ brain. Ɛn ɣöö ji̱ kä yio̱w ti ŋuan thi̱n ti kɛ business ti kɛ bank account ti kɛ yio̱w diaal ti kɛ tec di kɔk ci duel lat kɔk kɛ kac. And then di surely a government. Kɛn kua pɛl di ji̱ jɛn political. Ku bi cu lan ni min lɔc tɛth ko tɛth ko ti kɛ yio̱w bi cu support ni system mi näk ciɛ mo̱o̱ri kä bɛ yi näk run. Jɛn kual a go̱o̱r. Ɣöö system ɛ tribalism ca kulɛ rɔth kɛ political. I̱ ba i̱ cɔl i̱ minister ba ji̱ press ca i̱ moc kɛ big position ɛ ji̱n ŋu member of parliament, MP. When in fact ca ji̱ kuany kɛ tet. Kua ji̱ appointed on people ti ci ŋäc. Solution bi naar näk. Mi ji̱ tuɔɔk Rwanda jɛn change Rwanda. Rwanda genocide of 1994. Min gɔaa kɛ Rwanda ɣöö ci naar näk. Ci naar ci duɔl kɛ ro cua system mi no̱o̱ŋ mi ci wec näk ca yi juɔc raar. A jɛn gɔaa kɛ Rwanda ko yi kär näk ci lɔcdin ci thuɔ̱k. Lɔcdan kɛn a thuɔ̱k. Ni yi di thual kɛ ko̱r ɛ kɛn ni ka̱n kɛ jɛn ɛ kɛn ni ci kɛn dual. Kiɛ kɛn cakɛ dee mi puɔt. Kɛ wec mi ji̱ naar ɔ näk na cua dual. Ba system mi jiɛk ba juɔc raar. Bi system mi juɔc wec mi kɛp wec bi wec rialikä. Tham bi la ŋaam. Duŋ Rwanda kiɛ triple more than Rwanda. Mi wä tuɔɔk South Sudan a jɛn gɔɔy South Sudan kä ba dhil tuɔɔk. Ba dhil tuɔɔk bi liŋ ba tuɔɔk. Mi wä yi jiɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ kiɛ kui̱c Nuääri, my friend. Ca yi bi nyɔk nin. Whether ku a ji̱n ku Salva Kiir support ko system jɛ thɛk kɛ jiɛɛn. Ti dɛ jɛn kul ku jɛ pen kɛ na jiɛɛn. Mu kɛn ni ŋa̱c iwun nɛ ba kä juɔc raar ko ŋäc kɛn mi ca yi juɔc raar kä Africa ca yi juɔc raar ca yi both ru tham luny wi̱c. Ni puɔ̱ny riäŋdu mi cɛ li̱w ca ja nööŋ ca ja nhɔkɛ. Ɣöö ba luɔc ɛ ber rɛɛr ku di luɔc jɔk ram mi ci na näk ca ba yi kuɔny ni gua̱a̱r diɛn ci mëë ëëda mi na kuɔny wecdiɛn ni a kuɔny South Africa ŋa̱t kä Saudi Arabia. Ɛ ji̱n mi tuɔɔk kä South Sudan. But mi dee la̱r ji̱ dee advice ji̱ Nuäär mɔ. Mi ci la̱th wi̱i̱du ala you believe that this is a government. Cieŋ kä Juba yɛl every corner. Be careful. But mi ji̱n politician ŋäc ji̱ politic. Ŋäc ji̱ mi läti. But if you know nothing about politics, you don't know what you're doing. Run bia riɛk, bia gua̱ riɛk, bia victim. Yɛn Nuääri diaal, gaat Nuääri diaal tin diaal moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ciek kɛl kiɛ wut kɛl mi ca gaat da̱rɛ wä näk. Ram mi ca ciek da̱rɛ wä tul. Dhɔr mi ca ji̱ kɛ thuk. Nɛy di cuc kɛ refugee camp wi̱i̱ni diaal inside South Sudan kɛn wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Mɛmɛ thilɛ thok duëël mi ci mi lät kä kɔn ni kɛ tukdan mëë tuɔk kɔn mi tëëk mi cak kɔn ni gua̱ndɔɔŋni kɔn. Thilɛ thok duëël mi ci kɔn mi lät mi ce̱tkɛ ni a lät kä kɔn. Raan ci tɛr ɛ pär wec. Koc run ŋuan. Tɛr mi ci cie mɔr näk. Ci wat mi mum mi ŋäc cɛ näk. Cɛ displace. Buk yɛ kɛ rɛn nhiali. Resource ti tek thɔs te nuɛ lɛn a wä yɔl te kɔn jɛ näk kɔn. Näk kɔn kɛ kuandan. Kɛ wec mi cɔal i̱ South Sudan. Mi kɛ liak kɛ no̱o̱ni dɛ ku ŋa no̱o̱ŋ wec ɔ kun a liak te ram dee kɔn leny kɛ no̱o̱ni dɛ. Mi objective ku banɛ wec bi na tekɛ South Sudan as a country. A jɛn ɛ ku kɔn a näk ma wal. Kɛ ko̱r ɛ bi nɛnɛ bi na yiëth kɛ jalab baba jalab jiɔ wi̱i̱ ni diaal tëë cuɔ̱ŋ thi̱n. Tëë ram dee kɔn leny kɛ ko̱r. Ni diaal tëë kä South Sudan. Tëëkɛ jɔɔdan mi liɛŋ na rɔ tëëkɛ jɔɔdan tham dee te nhiamdan. Kɛ puɔ̱ny ko̱r mi na yi̱th kɛ jalap ko̱r tɛɛr ni lɔc la wä tɛɛr ni ma dɔm tɛɛr ni ko̱r ko̱r ni jalap a jiɛn tɛɛr ram dee kɔn leny kɛn diaal tɛn di ka̱ny diaal tɛn ni kɛn diaal kɛn dee kɛn pa̱a̱r kɔn. Dee kɛ guɔ̱ɔ̱ri kɔn ci kɔn dee guɔ̱ɔ̱ri kɛ. Ŋi̱c kɛn. Mi gui̱ci kɔn thilɛ kɔn all senior commander. Ɣöö ci mac kɛ waŋ wä kɛ ko̱o̱r ci kɛn duɔth jɔk. 20 mile away kɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. Ni diaal ku survive kɛ diɛn kɛn ci kɛn te kɛ front line. Di ti kɛn ni kɛɛl kɛ John Garang kɛ Salva Kiir ni kɛ long distance ci dämac kɛ cop. Ni dee kua ko̱o̱l tɛɛr kɛ gaat Nuääri ti ca thuk. Mi gui yam ci survive mi gui any community mi tekɛ lar commander dit. Ni ri ci kɛn te ko̱o̱r mɛ dan di ti kɛn ni gua̱a̱k ti kua̱r thin. Ni ri ku mac kɛ waŋ kɛ kɔn. Kɛn thuk duël kɔ̱kiɛn. Mi liɛŋ na rɔɔdiɛn wec mɛ no̱ŋ i̱ riɛm na. Ti ram dee kɔ leny mi objective struggle ko ba wec no̱o̱ŋ kɛ objective ti ram dee kɔ leny ciɛ tuɔk kɔn. Wec ɛmɛ cɛ kɔn näk kɛ tukdɛ. Ku ba cɔl Republic of South Sudan. Mɛ lɛl kɔn näk today ɛ democracy, rule of law. Kä ci kɔn bɛ pɛl Trump, Trump dee mɛ ŋak ɛ yɛŋ ni göök diɛn ɛ yɛŋ bi ni ŋun ɛn kɛ dee luɔ̱ŋ ŋak. Yɛŋ luny raar ŋun ɛn bom ni mɛni ji̱th yɛŋ luny raar ɛ dee jiök kac i̱. Nɛ mɛ demand ɛ time and tide wait for nɛ mɛ Trump ŋak. Ko mɛn wec ŋa̱c jɛ kɛ democracy. Wec ŋa̱c jɛ constitution. Wi̱i̱ diɛl la liŋ tëë wec mi gɔaa. Tëë ni la jäl kä bikɛ jiɛn kä Juba wek Arab country wek Dubai. Dubai ci yieth Kuoth, ci Kuoth yieth piny. Ɛ leader kɛl kä ruaadɛ mi tekɛ car ko wee dee tekɛ oil kä ba wec mi gɔaa wi̱i̱ muɔl lɛl yɛ kɛ car ram mi tekɛ brain. Mi gui̱ny mi ci ben kä Western world, United States, Canada, Australia, UK, France, Belgium. Mi ci gui̱ny wi̱i̱ ti gɔɔ cakɛ biöl, ci biöl Kuoth. Lat jɛ kɛ tɛt car raan kɛ long time kan kɔn dap. Anything wec mi tekɛ buɔ̱m lat jɛ kɛ tɛt. Ko ci di̱t ni mi lath jiɛ jiɛp yio̱w ti 1 billion, 2 million US dollar, 30 million, 300 million. Bikɛ kual bikɛ lath jiɛ jiɛp. Ko jɛn däk Africa. Can you invest kä development? Ba car rial kä gɔaa, ba duel wal rial kä gɔaa, ba police ŋi̱eec ba kä pay, bikɛ duel wal liɛn. Ram mi tekɛ disability ba yio̱w kɛ jek every first day of the month. Tɔ dee wal päl yalɛ ti di. Ni diɛl ca tul mëëdan kɛ go̱o̱r muɔ̱ɔ̱n. Tëë ci survive ni gaat ya gua̱nikiɛn näk kɛn manikiɛn. Dee kulɛ luuk kɛ buɔth for what reason? Kä wec ca kä nöŋ gua̱nikiɛn kɛn manikiɛn. Dee kɛ dhil cieŋ bi gɔ̱r for free bi raan kuɛn jek every month, bi raan yio̱w jek every month kä bi tekɛ duel for free. Ko yɛn the reason gu liw gu kɛn muɔ̱ɔ̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn the foundation of government. Ko ram ji̱ wec nööŋ. Gaat ci gua̱nikiɛn wec nööŋ kɛn manikiɛn dee kulɛ pär wec di kä ɣɛy rööni. Kɛ president dee kam kɛ yio̱w ti ji̱ ɣan yio̱w a month for free. Jɛn democracy ku kɔl ne kɔn gan wee mɔ ka dhɔran destroy kɛ jɛ ku look democracy. The same minority tin kuac kɛ ŋu, they don't even know. Pi wa tekɛ buɔ̱m tekɛ power bi kɛn wuru bi kɛn support. Run mi lɛl power la jiɛn kɛn ɛ tin bi wee yɛn gɔw yɛn. Ce̱tkɛ Bär kɛ Murle kɛ ɣɔth ɔ Culuk tha̱a̱ŋdiɛn kɛn kac kui̱cä. Cɛ kac kui̱cä. Ji̱n raan mi la support gua̱a̱th tek, gua̱a̱th tek buɔ̱m dhɔ̱ŋ kɛ nhiam. Ci yɛn wec la mi ti kɛ brain ci yɛn wec, that's not how it is. Ca support na wec tekɛ power. Kua thɔ puɔn wi̱c tëëk democracy bi thiec. Wi̱c tëëk ŋuɔ̱t. Tëë ram ca kuany kɛ election. Yɛn minority tin diaal tin tëëk ram ca lɛl a vice president. Ci yɛn mi hɛ kua̱r dee ni ti dit. Ca yan mi kuany kɛ yɛl a minister information. Ca yan mi kuany kɛ yɛl a finance minister. Thilɛ jɛ ɛn thɛrɛ nɔ. How did he support a system? What kind of system? System di kula support di yin minority. Tha̱a̱ŋdiɛn ɛ tribalism. O Nuäär mëë dan ca nɛy page kɛnɛ di jiäk ci nɛy kɛ dem support. O Nuäär ci lɛl a mac. Nuäär kɛn a page kɛn a lɛl a nɛɛkiɛn nɛy kɛn nɛy diaal kɛn a kɛn la nɛɛkiɛn. Well, ciɛ duŋ Nuäär kɛ rɔ duŋ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Meni yɛn bä di yɛn la dap mi ta̱a̱ Nuäär kɛ thiee kɔn ti kɔn kɛ border. Why don't you do it? Ku raan mi go̱o̱r bi buɔ̱m ni ciaŋ ci bi guic ni kui̱ kɛl kɛ rɔ la gua̱a̱th ti thi̱n. Bi guic muɔ̱ɔ̱n bi guic. Bi culture diaal bi guic. Mi gɔaa mi ci jek bi ka̱n la dun bi rɛl la dun. A jɛn wɛy kun a rɔ ciɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi guic United States of America, USA, tëëkɛ power mi di̱i̱t. Ɛ wec ŋu? Wec mi pay yɛth piny wee duan ti bikɛ Europe kɛn nɛy ti ca̱a̱r bikɛ Africa ikɛn ɛ pɛc. Kɛ tha̱a̱ŋ in bikɛ Asia. Tha̱a̱ŋ in bikɛ everywhere in the world. Ɛ wec immigrant. Wa cɛ buɔ̱m. Car jɛ tetdɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m nɛy ti tekɛ brain ciɛ car wecdan bi ba wec number one wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ technology banɛ lɛl number one, banɛ tekɛ buɔ̱m, banɛ na nööŋ wi̱i̱dan, banɛ ŋuɔ̱t ɛlɛ kɛ gɔaa. Ɛn ɔm ci ben lɛn mɛ ba citizen ca bi touch. Lat jɛ kɛ tɛt ɛ kɛn kɛ nɛy ti ci nyuur kä round table ko bi wecdan ba wec bum bum. Yɛn minority diaal ɛ dɔ̱ŋ cɔl yɛn Nuääri kɔn i̱ di jiɛk kɔn ci kɔn i̱ di jiɛk. Dee lar cɛn liɛŋ ni Nuääri. Tham dee nɛ leny kɛ gɔɔy kä South Sudan kɛ kui̱ ko̱o̱t iran cɛŋ gɔaa. Ni ja̱a̱ŋ di wi̱i̱ kɔam leny nɛy kɛ ci ni liɛŋ ni rɔ. Ram lo̱k Nuäär ram ɛ jealousy ku tëëk mi tëëk ni mi leny ni na kä thil yɛ kä ji̱ kä ciɛ luɔ̱ŋ ku bia dap. That is the jealousy. Ɛn ram mi lo̱k Nuäär ɛ jealousy. Ku mi tëëk kɔ cɛ tëëk ji̱. Ta̱a̱ tëëk kɔ cɛ thil yɛ kä bɛr. Ta̱a̱ tëëk kɔ cɛ thil yɛ kä diɛŋ kani. Ta̱a̱ tëëk kɔ thil yɛ kä Anyuak, thil yɛ ŋa̱t, thil yɛ kä Mɔrle. Ta̱a̱ tëëk kɔ thil yɛ kä ŋa̱t kä Colo. Mi ruacɛ kɛ nɛy ti thiek kɛ Nuääri. They don't have anything. Mi te nɛy cikɛ, they don't have anything. Mi dee compare kɛ kɔ. That's why they don't like us. And then the problem ni ɣöö nɛ ji̱n mi lo̱k Nuäär moc rɔ kɛ riɛk. Ku kɔn ci nɛy te ci nɛy lɛt kɛ piny ku bi nɛy raan moc kɛ riɛk. Ɛn ɛ loc ni mi ci nɛy ŋɔ̱ŋ kä ba la̱r ji̱ kɛ cäŋ dee we are coming. Ci ma mi guic America ni ma lɛ kɛn a ŋuk kɛn a inform kɛ bi nɛy. Jɛn kora. Kor mi dan kä America ni thilɛ kä America ni wec duani. They don't have it. Wukɛ learn. Wun wa ŋuak kɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ a liŋ ti America ni missionary ni. Wa nööŋ ni culture ni a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca nööŋ na ruac Kuɔth. Wa nööŋ ni culture in the name of God. Wa ŋuak kual. Wa kual li ci ta̱a̱ ti kɛ na. Ram mi nyiee Nuäär ɛ jealousy ku ta̱a̱dä mi gua̱a̱th thil yɛ kä ji̱. Yieth nɛy kɛ naath kä gaŋ nɛy nɛɛkiɛn tekɛ rɛy dak ci nɛy kɛ näk. Näk Nuääri kɔ ci nɛy kɛɛr bi nɛy nɛɛkun bi nɛy kɛ protect. Kɛ run mi go̱r kɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ kui̱diɛn. Bikɛ kui̱dun. Ni maar democracy. Tëëkɛ bi lɛɛt ɛn Nuäär. Tämɛ yieth nɛy kɛ bɛr ti nɛy kɛ bɛr kunɛ protect. Thilɛ Nuäär mi kua protect kɛ bɛr. Kä ci nɛy dee pɛl ko̱n nɛ thilɛ ca Nuäär kɔ näk. Ba bɛr kɛ ba kɛ protect cakɛ bä näk ba jiön wiaa pee wiaa kui̱dun mi ci lɔcdun mi ci a dual. Cakɛ dee bä näk kɛ Nuääri. Ram nyier kɔ ɛ jealousy. Mi kɛ ciaŋ gɔɔy kä kuec ana bä ciaŋ jiɛk kɔn Nuääri community kɔn Nuääri. Any system mi ca gɛn other community ci nɛ dee support ci nɛ a nhɔk. Kä ci nɛ tɛn leadership da, leadership nɛ kan ni do bi nɛ ti dial control yɛn te ni nɛ kɛ gua̱th Salva Kiir ci Riek Machar Kiir a diɛm nuɔr. Finance minister, defense minister, president kɛn, chief security kɛn, chief justice kɛn. Do you think ni nɛ la? Those are the key of government job. Government, this is the heart of the government. Those are the heart of the government. How do you want ethnic community? Kɛ country mi tekɛ more than 64, one ethnic community bɛ ti dial bɛ kɛ dominate. It is because there's a tribalism system. Not that even close to be called democracy. Not, leave this alone. Not, you cannot even call it a government. Government by the people. Constitution is the definition of the government. At the same time, constitution is the definition of the country. Mi gɔaa kä United States, United States Constitution. Bi la immigrant ca yɛ bin cäŋ jiɛk kä bi lɛ di walɛ. Kä go̱o̱ri kuäär cäŋ ji̱n cäŋ ca ci dee kuäär ko ca yɛ dap wi̱c mɛ bi ji̱n mi dap ji̱ wi̱c mɛ ji̱n kuäär. Di ji̱n senator. Di ji̱n a chief justice. Di ji̱n a ŋu. Only to, you can never be a president of the United States. Mi ca dap United States. Only one thing. Ci dap kuäär US if you are not born in United States. US a very strong country because of United States Constitution. A very strong. Ca violate, you are American citizen, you are president, you are what, they don't care. You are president, you mess up with the United States Constitution, bi wä kɛ jiɛ. Tham pal kɛ. Ɛ ŋuɔ̱t, wec ŋa̱c jɛ kɛ ŋuɔ̱t. Mi ti yɛn kɛ ŋuɔ̱t ti ca violate ɛ yɛn, ɛ nɛy ti pay ben la ɣöö ci raan kɛ guëër ba ji̱ yɛn. Mi dual naath kiɛ mi dual kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t bi violate kɛ ɣöö bi ŋäc bi wä jiɛɛl dual. Yes, that is the definition of the constitution. The law are working. Ɛ jɛn kual go̱r kä South Sudan. We came from different ethnic communities with a lot of issue of hatred, tribalism. And that's why we need democracy to unite all 64 tribes, so that we should work together to establish a permanent constitution for the land through referendum vote. Democracy and federalism must be the system of South Sudan. And nobody can stop this thing to happen. Looting can never be a symbol of South Sudan. And you can see a lot of rich people in South Sudan. They are not rich because they work for those money. They are rich through looting. If you are rich through looting, you are not a rich man or rich woman. You are thieves. La wec ɛ duŋ any future generation. Ɛ ɣöö ba establish kɛ good system, ca establish kɛ current generation. Kua establish kɛ next billion generation to come. South Sudan ca dee far kɛ Kenya, kɛ ta̱a̱ Ethiopia, kɛ ta̱a̱ Uganda. No. Those countries, those are countries like Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania. We cannot even, they are not even a government. They are thief, too much corruption and tribalism. We should have a new system under new constitution in 21st century. So kɔn mɛ tɛr kɔnɛ ca bi päl rep kɛn riɛk kɛn idɛ kɛn bi kɛn nuɔri juɔc kɛ ko̱ri ba nuɔri ja dual, nuɔri ja dual ko yɛn nak. Mo a big problem. Bi kɔn kɛ den nhial, kɛ den nhial, kɛ den nhial dial kɔn bi kɛ luaŋ. Min ca lar nuɔri ya päl. Ba ne ba näk, ba näk. And then run bɛ win nɛ mɛ. Ko min objective min tɛr kɔn, min go̱o̱r kɔn, min näk kɔn, min lo̱k kɔn regime kɛ jɛ in big number. The absence of democracy in South Sudan. That's the problem of South Sudan. The absence of democracy kä South Sudan is a problem of South Sudan. People like Salva Kiir, you call him a president. When did we elect Salva Kiir? When? What year? What month? What time? We never conduct any election in South Sudan. And we don't have a constitution before we conduct an election. Because you can never conduct an election without constitution. There has to be a permanent constitution for the land. That's the definition of South Sudan. You can never define a country without constitution. There has to be a constitution, and then that defines the country. So kɔn Nuer community, yɛn Nuer diaal tin tekɛ ground, tin cuc nɛy tin la ruac kɛ kɔ, tin guic nɛy kɛ, cua give up. Thilɛ give up. Ti kɔn kɛ Nuer kɔn ti tɔt ti less than 2%. I think I can say less than 1% in term of population with the Nuer community.